Karbi Anglong along ta phli angdeng National Handloom Day talondun. RSS asong japo lapen Hemprek kehang asong angbong mei kangni. Hemprek aphan RSS asong japo Harsing Teron lamchak kachipi. Sarihajan thengpi adolong kamara ajok rat katora. Dolong pen monit aphan pham ketot. Kardom, Prime Time along pen neli Vilarbon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Rongnihang along kedo Handloom and Textiles asai kam along Paipai throksi arni National Handloom Day talondun. National Handloom Day katalon amei along Karbi Anglong Autonomous Council a EM Roton Teron aluhi sarpo aman pen chetongdun si Self Help Group terang 14 lapen phirthak aning kehang bang 27 asangpimar aphan therang kethak ahormu ronpon. Phirthak arni katalon along EM Raju Tisso lapen phirthak saikam saipho atum chetongdun. Training চেণ্টাৰত আমি এইবাৰ fourth Handloom Day, National Handloom Day আমি প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে উদযাপন কৰিলোঁ। আৰু এই national handloom day মাননীয় আমাৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ শ্ৰীযুত নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ লিডাৰশ্বিপত আজি 7 তাৰিখৰ দিনা তেখেতে সমগ্ৰ ভাৰতবৰ্ষত হেণ্ডলুম ডে তেখেতে ডিক্লেয়াৰ কৰিছিল। সেই উপলক্ষে আমি আজি ইয়াত আমাৰ honourable EM sericulture তেখেতো আজি উপস্থিত আছে আমাৰ লগত। তেখেতক আমি আমন্ত্ৰণ কৰি মাতা হৈছে। আৰু বহুতো শিপিনী আজি ইয়াত আমি গোট খাইছোঁ। আৰু আজি আমি বহুত শিপিনীক আমি গ্ৰাণ্ট এইডৰ দ্বাৰা তাঁতশাল, সূতা আৰু অন্যান্য সামগ্ৰী আমি আজি বিতৰণ কৰা হৈছে। Self help group সকলকো বিতৰণ কৰা হৈছে। গতিকে আমি আশা কৰিছোঁ আমাৰ হেণ্ডলুম এণ্ড টেক্সটাইলৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ দ্বাৰা আগন্তুক আহিবলগীয়া দিনবোৰত আমি ট্ৰেইনিং আগৰ নিচিনা ট্ৰেইনিং দিয়া হ'ব আৰু আমি অলপ মডিফাই কৰি পেলাই। Diphu rongsopi along kedo Lorchuti Dham along Paipai throk arni Hemprek kehang asong japo lapen RSS asong japo Harsing Teron angbong Hemprek kehang rapetji aputhak bidi sore chepachoi amei pado pusi KAT News along birta nangpale. Hemprek kehang asong lapen RSS asong japo Harsing Teron angbong pini an apor bidi sore chepachoi abatik krim aphi Hemprek kepalongji aphan nangcherapdunpo pusi RSS asong japo Teron ahin pen kachetong asongja atum angno lamthe chechak. Kachingvai along Kanchas Dikom, JACAS, KLNLF, KSA, KRA, KARSA asong japo atum chetongdun. Karbi Anglong along kedo Boro akhei aphan prapjin pen Scheduled Tribe Hills aman kipiji aphan munthi bomlo. Boro aphan Scheduled Tribe Hills kipiji aphan Union Government Jual Oram pen Minister Chandan Brahma angbong chingki kachethan ahutsi laso alam Minister Oram ahin pen Minister Brahma aphan pachini. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dilaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 9774873915, 7896169021 or 9957988008. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, Lux, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. Bokajan Sub Division keparlo Sarihajan along kedo thengpi adolong aphan monit kataroi haiji kali phere thuronglo pusi nelitum apherangke pen KAT News along birta nangpale. Birta kelong ateng ke dolong anu jok lapen aden anta kaheno ajok auto bike kevek atum lapen keso kir-e kachepon pen anparta school osomar aphan laso dolong ke kithi apham asonsi mandetlo pusi rong asor ningje. PWD asaikam Assistant Executive Engineer, Road Division lapen laso thengpi adolong kedo chekoinot. Bonta arpu kedo atum dolong kithi apham mantangdet ta dukhlip puta rong asor akoi kipi alam pherangke angno ningje. Karlitang Amri Rongpi lapen Baik Tokbipi asopi Karlitang Kave Rongpipi alangli mahang kethek 1968 aningkan Aro chiklo niphai pho arnisi amahang theklo. Alangli rong lake Diphu Rongchingri lapen alangli chevoive ako kechongdatdun adim lake Assistant Executive Engineer, PHE Rural Water Supply along khalasi asai si choklemdun. Alangli diabetes akeso kedokok ajok ningkan ko-an lone pen alangli keso chelangbomlo. Bonseta Paipai niphai throk arni alangli Dimapur Christian Hospital along amek chisi asopo asopi atum aphan pamo tekanglo pusi Believers Eastern Church Lurulangso atum pen birta pachini. Karbi Prime Time abirta abangke la-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.